pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, Miyerkules ngunyan, aldaw ni Mama Mary, mahal na inang Santa Maria. Magpasalamat lamang tabi kita sa mahal na ina sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay, asin padagos kitang makihuron na ipagpangadyi kita na malampasan ta na ining pandemya. So mga naghehelang, magkaburulong na, asin kitang pinagbibiyayaan ka na karahayan ning salod, dahil makita maulakitan, asin magamit ta ini susog sa kamautan kan mahal na Diyos. Our Mother of Perpetual Help, Mama Mary, please pray for us. Taod-taod, iguanin pagkakataon na madangog ang novena, mga alas 5:15 hapon. Kung day man pasiring sa simbahan, magpasalamat lamang sin maghagadgiyaan sa mo, yama pong paglaom na yaong kita sa gabos na, okay, kita gabos, iyaon sa marhay na ligtas na kamugtakan. Sa tao kaining pandemya, padagos ang panarigasin pakimaherak sa amang Diyos. May pigmimeriendahan tabi, sige daw, mag-check kita, makawalo lamang kitang paradangog gunyan. Lucky 8, Lucky 8, na texter lamang. Pabuenas kita. Inspirado na kita kayan. Makawalo lamang kitang baraan tabay man, tabi? Sundo kita 5 p.m. Bicol Target. Wow, may saro na. Magandang hapon sa iyo, Sir Pio. Siring man po, magandang hapon man tabi isay mo, Sir or Madam. Thank you so much. May isa tayong nag-text, ha? Okay na yan. Katuwang ko dyan sa luwas, Parsakan Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy, Al, sa kuya yan na mga kumpadres. Sa padagos na paghanap kan istorya sa Premier, Segundo asin Tercer Distrito kan Albay, katuwang si Ans Galero, Renz Luna asin si Luens na Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa technical control, sa kuya po talaga naman na inspirasyon sa buhay. Ang lalaking perming happy. Inian ka kontemporanyo ni Senador Juan Ponce Enrile. Yeah. Manny Tanyas is in the house. Bilib ako sa imong Manny, dahil nagliliwatan sa imong figura, talagang sa imong physical na aspeto. Siguro may sekreto ka mo ni Tata Ponce, ha? Ano man, nagpatudok ka kaso, Kuan? Ano nga ito so, pigtutudok ni Tata Ponce in Enrile? Lang ya ka, bayag, loko-loko ka. Igo baga nga nasa puro kandila ko eh. So, ipigtudok kay Tata Ponce in Enrile na dahil nakakapagurang, ha? Talaga naman. Bakong ivermectin, so ano ba yun na naging bantog iyang kanakalis na mga aldaw, Maray na agatabi dyan sa training center kan PNP sa Villahermosa, Candaraga. Wow, good afternoon tabi sa Indogabos, mga future police officers, asin mga sirs, madams, dyan sa Villahermosa sa PNP Training Center, Candaraga. Ay nahapon tabi sa Indo. News Director Edwin Peralta, asin si News Manager Mardela nakatutok man. Siyempre, News Manager Mardela o kaya sa production yaon dyan si Angel Mustaza. Si Arven Buda, si Richard Tarabang-tabang po yan dyan sa IT. Ako man sa indong servidor sa radyo. Avid listener mo po ako, asin sa DZGB, listening while nagpe-prepare kan learning activity sheets. Good afternoon tabi sa mo, Sir or Madam. Ika nagpe-preparar po kan learning activity sheets. Good afternoon. Si Kasag, maray na ahapon tabi sa imo, Kasag. Maray na hapon, kumusta na tabi, Kasag? Dahil ako nakakapasira dyan sa imong pwesto sa Saudan, sa Albay Market. Kasag, maray na hapon, kumusta sa pamilya? Kamote daw na may inihaw na tuyo, ang merindalan man ka sa tuyang sarong parantaway. Ege, diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas, nasa linya, aramon tamani, okay ang linya ni Compadring Jim, dahil na putol, diretso ang linya, sige.
Aramong datulos, ang bungkaras kan mga informasyon. Kumpareng Jim, marhay na hapon, go ahead na. Yun. Maray na hapon sa mga para antabay. May nakakaluwas tabi pa na saliva test na piki. Hindi na-discover ngo niya na pagkahapon kan digdi sa COVID test COVID center, monitoring center sa Banwaan kan UAS kung saan nagmamali siya digdi ang nasabing opisina na natapirming igwan ni nagpapositive sa COVID sa mga barangay digdi sa nasabing Banwaan tabi pa ngunyan ang na-discover ining mga LSI na nag-uuruli ang sistema kay ni palan pare pag-agi sa border ipipresentar ang saliva test o antigen test o test na negative. Ang problema kung sa pulis na naka-duty, nakabantay duman sa border, dahil man aram ang pag-assess kung peki o bako ang sarong test, pag nahiling ng negative, diretso na tabi pa Ihihiling tulos dumaso pangaran, then negative. Negative. Yan. Inapot niya to digdi sa COVID center sa monitoring center kan UAS. Oho. Makakapagpaluwas man sa napalan kay ni officially tabi pa nalihitimo Philippine Red Cross. Alaga digdi sa mga na-isinometer kan LSI sa mga barangay particular sa mga BHW hali sa saro sa ng doktor lan sabi nga ni gari na bobrowse na ini sa computer pa Aram mo kumpadring Jimmy I'll cut you short mo na tabi. Igo akong dai nababasa pa. So pigo para urotro ko baga pig promesa ko nga na isa mga paraan tabay. Duman sa tingog kan Banwaan dahil lang kita nalulugaran Ini kumpadring Jimmy conversation between itong sa mga pasahero na gustong maglunad sa mga bihikulong pampubliko na igwan ka transaksyon na package deal na ang sistema. Uni ang presyo, igwa ka ng papeles, dai ka maaparisir, duman sa doktor, igwa ka ng papel na daradara, sertipikado, negative ka. Yan, tugma pa Yan, arog kayan pa day ko lang sa agat sa tingog kan Banwaan, isasaysay tayan na pangyayaring an huroron, Madam or Sir, ito po ang presyo. Hindi ka na pupunta sa doktor, non-appearance na, meron ka na papel, sasakay ka na lang, araw ka na nangyari pa ding Jim. Oo, ngunyan, kahoron ko so nagkapirang konsyal digdi sa luwasan sa nakan munisipyo, ta regular na session ngunyan, nagluwas ining saro sa member kan task force monitoring sa COVID. Daradara niya ining mga papel tabi pa Roger. Na sinometer kan mga LSI na nag-uli sa mga BHW, pinagsusumiter man pala ini tabi pa di kan BHW digdi sa COVID center, then pasiring na sa RHU. Roger. Daradara so mga papel, sagkod na napahapot sa duwang konsyal na kampang niya. Ano nga yung mga daradar, isusubmitter ko ngayon ini kay Dr. Jane Riveresa, Municipal Health Officer digde, sa Banwaan ka na UAS, dahil ang mga piki ngayon ini, pinakwaso sa tuyang atensyon tabi pa sabi ko, paano nasabing piki yan, sir? Pinagkwanta nga ni kay Picture Litrato, footage, kung di na naka-transmit pa siring dyan sa tuyas technical, ang sistema palan sa pag-uukit kay task force na ining mga nalulunadan kay ning pigarkila na ng mga nagkuruli na hali duman sa Metro Manila, lalo na mga bus, pag suminakay ka, kay ka naman isipon kung ano pa, may papel ng proforma, hama na tabi pa Roger. Sabay na duman, tugba duman sa pinagsasabi ng package ini. Roger. Mabayad ka lang, kan pamasahe mo, minapatong na sa kinagkapira, and dumana, na-discover, puro parariya sinitabi pa Yes.
kuan digdi naka sa heading kan test result dapat na Red Cross tayuan allowed reconocido kan DOH an yaon di kita pa de Metro Doctors Polyclinic and lying in bako sa pagpakin duman ini nakabase sa Lacandula Street, Tondo, Manila. Yaw di sa pangaran kan LSI, dahil ko nangaranan sa pangaran kan Sige. Sa in barangay daw ini. Wala man nakabugtak ko na sa in barangay mauli. Pagkatapos nakabugtak sa baba, sa pangaran, address, duman sa Manila, age, pagkatapos, date conducted, time conducted, contact. Pagkatapos sa LIBA, COVID-19 antigen test, negative, pirmado. Yun ang tabi pa diyan. Iyo sa na ini. Yan, permado kay itong supposed na doktor na pinagdududahan na spurious ang dokumentong iyan. Pirmado pa di. Roger, and pagkatapos iyan, pwede iyan, ang sanggunian bayan kan UAS, pwede na makipag-coroner digdi sa Philippine Red Cross Albay Chapter. Opo. Tanganing makanian kumpadring Jim, talagang makagulo-gulo. Jesus Mario Joseph. Sige, kumpare. Patunay ini, nang pinagsasabi mo, asin yung na-discover kan DCGP News digdi sa UAS, karitugma, sabi pa di. Roger. And, dahil nakita nag-person na naugon ining RH ta, pasiguro man baya kita, yaon ko ta na si Dr. Jane Riveresa, kaurono niya to ko ta na, kundi naghanap na lang kita kay number, tanganing maapudan niya to, makontak ko na noan magiging disposition kayo ni, kan RH sa na-discover ini, kan Task Force COVID Monitoring Center, digdi sa laog mismo kan munisipyo, kan UAS Albay. Nagka-4-5 ini tabi pa na LSI na nagsumiter kan sa indang mga negative test result na sumiter man ngunyan digdi sa RHO sa Banuan kan UAS for double checking. Ngunyan an sabi digdi kining kauro niya to na nagfiling sa toya kan mga ebidensya na on border dapat oriented ining mga pulis kung arin an lehitimo asin bako kung paano nila madidetermineran ini tabi pare. Yes, kopya kumpadring Jim. Abangan ang mga development follow-up niya to kani sa aga dahil ta ramo niya to sa border kung paano nila ini pinag-check na tama o bako o lehitimo o bako ana mga pinagpipresentar sa nila na test na negative sinda sa COVID sabi pa rin. Roger, kopya. Yan ang mga dagdag na informasyon from UAS Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Pinoy talaga, paano kita kayo na mag-asenso? Kitang mga Pinoy, sa totoo lang, pwera de los ubos. Dahil lang kita tabi, duwang aldaw ko ninipigo promesa, maski duma sa tingog kanwanuan, buda sa Bicol target, pero sa aga pa prioritization ta na ini, babasahon ko sa inyo, sa aga pala Nuwebes, sarong oras lang kita, tamalaog sa Philhealth alas 10. Babasahon ko sa Indo, so konversasyon, screenshots po, kan konversasyon, in sarong pasahero, asin sarong persona, na iyoan namamahala kan package deal, kan gustong maguli sa luwas kan Metro Manila. Babasahon ko tabi sa Indo, pero dahil kita, ning independenteng verifikasyon pa kayan, we will read it as it is. Tanganing maaraman tabi nindo. Package deal naman One ang presyo. Dahil ka na maaparesir sa doktor. May negative result ka na. Papel, dara mo pa. Yan po. Nako, Pinoy talaga. Paano kita kantabi digdi? Makakaligtas. And taon-taon, may ipi-play ako sa Indo na actually video ini, pero audio lang ang madadangog nindo. Data nahugot ha. So Project Nightfall baga, vlogger ini, kaso nakaaging aldaw, ang pinag-feature ta sa India. So kamugtakan kan India na ang mga gadan sa COVID kadakol naman dae na ang hospital, suro pay na, grabe na, ang gadan sa India, garo na sa nabagapig, subsuban na kung sa India, sa saro na sa nang lugar, mass cremation, garo na sa napig mababawon baga ni mga kinyog. Talagang grabe na duman ang COVID ta, buminuhi na sinda, daing mga moro mask,
baralik na sa so, dahil na nag-protocol. And the result is iunaan. India ngunyan ang pinagsisentro kan bilog na kinaban na atensyon. Igo ning sarong lugar man saro sa nang sadit na nasyon, kakapurutan taning adal kung anong ginibuninda. Duman sa nasyon na ito kung sa India, milyones ang gadan, oral daw, ribo-ribo, sagkod na milyones, duman sa nasyon na itong i-feature na taon-taon, saro sa nang gadan sa COVID, nakakonsinda, nakapa-ejection sinda, sa laog sa nagkapirang simana, almost gabus na sa indang mga konstituentes. Ege, standby muna kumpadring Alta, medyo alanganin kaya ginuyod ko ng dito sa oras, aabutong kita kan na time check, kaya ginuyod ko dito sa oras, standby Budarens, kamong masunod, oras Pilipinas, alas 4:28 ang hapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lanes na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plema Smart Kids yan. Sarap na sa orange, yummy!
Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 24 minutos bago magabot ang alas 5 nin hapon sa Pilipinas. Diretso kita kan mga istorya muna dyan sa luwas. Nasa linya si kumparing Al Armario Pading Al. Marhay na hapon. Go ahead na. Thank you pa rin. Nagpupo ng mag-validate sa ngunyan sa mga barangay. Asin mga LGUs ang team. Kaan na gobyerno provinsyal sa Panginot. Kaan na Provincial Agriculture Office ni Madam Chair Beta sa programang Beautification Clean and Green ni Gobernador Alphonsus Bitsara. Ang programang ini conceptualize sa katuyuan na mamantener ang kalinigan, masustener ang food production sa paginin gardening nin mga manlain-lain na klase nin gulayon asin pagtanom nin mga plantita na nagbuburak sa mga highways, provincial road, municipal, city road, maging sa barangay level. May mga nakatagamang kaining premyo ang gobyerno provincial Kanalbay duman sa mapipili na pinakamagayon na mga barangay nangani na sinda ma-encourage. Kaya ngunyan narireparo na sa iba-ibang mga barangay lalo digi sa mga gilid kan highway talagang pagkarayunan pa ring biyo kan sa indang mga estilo man kung paano mapagayon sa bagay ni mga tanom-tanom sa gilid kan tinampo ang aning apera kan makatrakar sa tao makatabang man sa mga gulay-gulayon sa mga pangkonsumo. Asin sa ngunyan ang gobyerno provinsyal susok sa monitoring tanag upo na sindakan pag validate
sa iba-ibang mga lugar at ang ani na finally mapipili digdi sa bilog na probinsya kan Albay ang pinakamalinig, pinakamagayon na barangay para sa programang ining beautification clean and green. Sige. Yaba pa ng impormasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Sundan tatulos yan. Kan report. Ali dyan sa daraga. Ang bitbit na istorya daraman ni Renz na Luna. Ali dyan sa daraga. Renz, marahay na hapon. Go ahead na. Yes, sa maray na po tabi Sir Pia, na maray na hapos sa mga parantaba. Yung itilingon yan sa Kagsawa Traders or sa Bagsakan tabi Sir Pio, adigdi sa Barangay Maroroy, Dargalbay. Mga kaibahan tangon yan si Sir na Joel Barcelon, ang sa indang presidente. Agadan niya to siya ng komento, anagod ka naging kasimbagan kan mga opisyales, digdi sa lokal na gobyerno kan daraga, anagod kan issue kan mga pinagreklamo mga paratienda, diyan palaog sa may daraga National High School. Kasi sigun nga didikti kay Kagawadan ti Magyanes kasuhapon na magibusindan ni magkakanigong aksyon panagod sa naunambitan ng bagay papaharalion ang mga paratienda diyan sa naunambitan ng lugar na nagtitirinda magpo alas 10 ning pagkabanggi hanggang alas 5 ning pagkaaga. Sir, nasa ibong na linya po si Sir Napia Fernandez sa programa Bicol Target. Maray na hapon, Sir Pio, asin sa mga naghinanyog sa DCGB. Opo. Sir, ano na po tabi ang desisyon sa problemang yan dyan, isyong yan dyan, kan mga paratienda sa palaog sa Daraga National High School over? Iya po. Sigun po sa nahiling ming reaksyon kang mga opisyales sa lokal na gobyerno kan Daraga, nahiling ko nga ni so reaksyon ni Kagawad Dante Magallanes. Maninigo asin nagsusunod man na mapakaray asin nagbalgaman ng God itong mga vendors duman tapos pignigar niya na daiman ki approval ang pagtirinda duman. Kay Barangay Captain Barahas naman kasubagon nadangog ko sa sayang reaction na gusto niya ako po makahuron regarding kang problemang iyan. Ang samuya lang po, paano, nahiling ta na po baga na may violasyon ang panggibong pagtirinda duman. Enot sa social distancing, panduwa sa lugar na ito, bako po na intended para sa pagtinda kang mga gulayon na nakalatag lang sa tinampo. Tapos, kasuhapon sa nangani, nga sa sarong drugstore dyan, kaigwa ki pagpositibo sa COVID. So, kung iisipin po talaga, saruring kang AITF, na dapat i-practice ta na dahil na dapat magkaigwa kita ki open na araw kaya na sistema. Tapos, ining mga vendor duman sa loob kang Daraga Public Market, naghagrangay naman po. Kiko lang naman ki mga para bakal dahil so para saod, imbis na malawag duman sa pampublikong merkado, naharang na kaning mga illegal na vendor na nakakaulang man sa satuya. Opo. Sir, tabi, nasabutan ta na iyon na ayan so general situation. Opo. So ano po ang next move man tabi nindo tanganing marisolberan ang problema? Opo. Kami po nagkahururo na na magibo po kami ki formal letter or petition na maaksyonan niyan. Tighagad mi man kay Mayor Vic na dangugon ang sentimiento kang mga paratiendang lehitimo na naglilisensya sa banwang Daraga. Iyon, so petisyonan sa indong gigibuhon, isa sa angat kay Alkalde Vic. Sir Tabi, sa imong pagkakaaram, kung igwang nakaabot sa imo, si Saydaan nagtao sa indanin permiso dyan na magkondusir kan arog ka na pagtitienda over? Ito nga po ang ako nakikigman kay Kapitan dahil naman daw po
aram kung sisay ang nagtaoki permiso. Sa licensing naman, dahil man daw po ninda haram. Sa municipal administrator kang pampublikong merkado, kay Sir Temis Lobete, bako nga naman po ito jurisdiction. Ngayon po, nag-inquire man kami sa Bicol University, naghapot kami kung may direktiba sinda na pagpatutugot sa pagtinda naman. Sabi kang Bicol University, dahil man daw po sinda ipagtutugot. Opo, So, kaya po, ganyan, po kami ki-action in writing kung saan po i-copy furnish mi man ang DILG, tanganing matabangan kami kung paano po ini mas resolbar ang problemang ini. Iyo po. An sabi baga ka nakalis na mga aldaw, igwa daan yung nagkukolektang plasada. Totoo po yan. Okay. Itong nagkukolekta ng plasada, kisay itong tauhan and kisay ito ipinag-render kwenta, pinag-remisa su plasada tabi, sir. Susog sa nakaabot sa Indo. Bako po gustong sabihin plasada, kasi pag plasada, sir, may pikas ticket po yan. So, wala po pikas ticket na piga ko Iyan. So, para kolekta. Yes. Kung tighagadan lang ninda, so para tienda, itaripa, tapos na tao lang, so para tienda. Tapos siyempre gusto niya maibenta, so paninda niya. Opo. Daining kung ano pa man na dokumento papel. Wala po. Iyan. So tunay po, may vendors kita na maka-explicar kung pira ang tigahagad kasi may taripa pag sainutan ka na, arog kaning amount. So, igo po akong gusto magtistigo, pwede mahagadan ta ki opinion kung paano ang pagbarayad kang mga vendors duman. Opo. Itong sa imong testigo, anong piga-aligar, kiisay da itong pigkataon nindang bayad para sa pwesto, kiisay ititao man ka nagkukolekta, over? Sir, in due time, kasi magibo kami ki tamang paagi na mangaranan iyan, tanganing masolusyonan po iyan. Sa tamang forum po, sisilawalat mi, ang yan. Kasi gusto mi magkaigaman, abo mi mag-preempt, kang samuyang action, tanganing tama po ang samuyang maginibo. Roger, so ano po, do you fairly believe na igwanin organisadong nagkakaputkaan kan mga pwestong iyan, over? Kagiling ko po igwa, nailing ko may dinagdag na ilaw duman, tapos pandua, pagkatapos magtirindat, gidan, tapos tigaalaw kang mga public safety officer para pagpahali. Araw ko yan. Dahil nilang aram pa kung sisayang mga imbuelto po kayo ni. Iyo po. O di sige tabi, Sir Joel, salamat din maray sa oras mo na informasyon tabi. Ingat po kamo. Okay. Salamat po. Opo, sige. Siyan tabi, Sir Pio, si Sir Joel Barcelon, managod kan sa iyang komento kang naging kasimpagan man kan mga otoridad, managod nga rin kan sa iyang agragay kan mga pinag-apot na mga illegal na nagtitrinda dyan sa may palawag sa Daragan National High School, na kung saan nagsirimbag na nga ni sila Mayor Pic, maging man si Kapitan Loreto Marahas, asin si mismong si Bicol University President Rolfo Mascareñas sa tayong nakaistorya, asin pinagnigaran na wala siyang pinagtaong permiso sa mga paratienda na sakupon ang naunambitan ng lugar na sakop kang sa inyong jurisdiction. So by theory of elimination, igwa ni nagpapadalagan kan outside duman sa mga personas na otoridad. Roger tabi, Sir Pio. Okay, ito ang didiscoverehon na Sir Joel, ipapangaranan ninda in due time. Roger tabi, Sir Pio. Tayo sa totoo lang, organisado may nagpakuryente pa. Roger. Buda makusog ang bot na magkolekta. Roger tabi, Sir Pio. Garaw na kita sa Metro Manila. Roger. Sige. Ayun, si Pignaram di kagawadan ti kasuwapo. Nagkaroon na sa mga sindikato. Nyan. Na nagpapadalagan sa sarong lugar. Karangan itabi to, sir. So pigkokolekta na po, sir. Gura, no? So pigar... 1.5 ang kada banggi.
Umudan pa kayan kasi may taripa nga ni so sa inutan yata according sa research Aba. na 150 ang sa inutan, 100. So hanggang nakungigo dyan ki 50 o 80 na vendor. So estimaton na lang po kung pera na ko kanila. O di ang pinakalangkaw na tarifa igoning sanggatos mahigit. Oh, 150 po. 150. Ay di kun sumadahon yan pwede man agad na mag-ribo man ang kada banggi. Ngayon po. Basta yata nagano sinda ki 1,500 na parang kota. Aba, may sindikato yan. Igwa. Matindi. Matindi. Mabubukasan nito pigapod na Pandora's Box, Sir Joel. Yan. Sige, sige tabi. Sige, go ahead po. Salamat po. Sir Pio, ang bagadagdag na impormasyon digdi sa luwas, live digdi sa bagsakan sa Barangay Marroy, Dargalbay, Rans Luna, DC Jibinyo. Salamat tabi, Renz. Diyan sa istorya kasabay si Sir Joel na Barcelon. Ege. Nako, hindi na naman natin maipi-play yung ating pinagpopromesa, no? Saro pa na kon. Sige, dahil bale. Doro, diretso muna kita kan mga istorya pa sa luwas. Igod na lang kita ning 11 minutos bago mag-alas 5 ng pagkahapon. Si sinong mauna man ni? Si Ans Nagalero. Alamon ta. Establishtan linya. Ans, good afternoon. Go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, maugmang kinfirmar kan Albay Provincial Veterinary Office na haloy na pala na nadain na kapag-rehisto ng panibagong kaso ng African Swine Fever o ASF ang probinsya kan Albay. Yan. Yes, inaan sinabi ni Dr. Pancho Melia, sa tuyang veterinary officer sa probinsya ng Albay, kung saan kan nakalihis pang Marso 26, presenteng taon an huri na nai-record nindang African Swine Fever case digdi sa probinsya, particular na dyan sa Banuan kan Malilipot. So, sarong bulan ng daining positive sa ASF sa mga urig sa Albay? Yeah. So, ano ang epekto kayan sa supply mo na pamresyon daw kang karning urig sa saod? Kung kaya dahil lang digdi Sir Pio sa good news na ini, naglalaom si Melia na ang mga merkado publiko ta, even the supermarkets, magbaba naman ang presyo kan na mga barakalon, particular na ining karning uri. Yes. Dahil sa nababawas-bawasan naman ang takot, hadit, as in, kumbaga patakot mismo digdi sa mga karning uri na pigdipapulate sa probinsya ng Albay. Yan na ang iisihon ta. Tadain na ning rason, iyan na mga traders, buday itong sa nagpapawakal, ay dahil nga may ASF, dahil na po, sarong bulan na, Salbay. Yes. Ay, sus Mario, ibutobot na dyan sa Saudan mag-mega po, dahil ng ASF, Salbay, sarong bulan na. Nakahangos-hangos na lamang. Ay, dahil ng rason na, alang ka ang presyo, sarong bulan na, imposibleng, dahil nag-stabilize ang pababa, inda kung bumiltaan, duman sa dating presyo. Yes, kaya sabi ka ni Dr. Melia, naglalaom siyang dire-diretso na ini, maklear na ang probinsya kan Albay sa ASF, tanganin na mag-stabilize na, magbalik na sa normal. Ang hiro kang presyo kan mga barakalo, particular na nga karning urig. Aminado man ini, napakusa na ini mga hog raisers, local hog raisers sa probinsya kan Albay, at apektado kundi pati mismo ang mga konsumidores dahil sa paglangkaw kan supply, paglangkaw kang presyo sa supply kan karne, lalo pa nga na limitado sa na ang nabubuno ng karne sa probinsya kan Albay dahil nga sa patakot ka na sambitan ng virus. Sa bagay, siyempre mapadakula pa man ang kaso mga ASF free na mga biik. Yes. It will take time man. Pero dahil na, magpuon mo yan dapat dahil na para lang yan. Yes, tayo Sir Pio. Okay, di sarong bulan na dahil ASF ang Albay. Sige, good. Nagmansa rin na kumbaga. Sige. So, yan, ang pagkaramdaman ginarikan sa ng opisina, although willing sinda pero may magtaunin asistensya sa mga maapektaran, kunin kaso man kaining African Swine Fever. Ang pangapodan niya sa mga hog raisers, magsulod siya na sa mga protocols man na pigupautob sa mga sendang mga origan, tangan na dahil na maglako pa ini, asin maging matrangkilo na lamang ang pag-atama ng ulig sa probinsya kan Albay. Kopya. Yan tabi Sir Pio, ang mga impormasyon pa sa Kapitolyo, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. O dahil na pong ASF o Tronta, Bandilyo! Inabot man Bandilyo sa barangay. So, naglilibot, nagawakawak, nagubotobot. Bandilyo! Sarong bulan ng daing ASF sa Albay. Mismong ang provincial veterinarian Doc Melia ang nag-kumpirmar kayan. Kaya dahil na ning hadit pa, dahil na ning magpara provincial pa, palangkaw kang presyo ka na urig, karning urig.
Iguan na lang kitang 8 minutos bago mag alas 5. Luens, marahay na hapon. Go ahead na. Salamat tabiya, Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Pirming natitikno ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Robilon Betitakan, Legazpi City Police, ang mga tindahanin ukay-ukay sa Barangay Rizal, kan Syudad kan Legazpi, na antiba kadaklang kaini, dahil nagsusurunod sa minimum health protocols. Ini ani pinagunambitan sa DCGP News de Betita, nasaro ini sa pirming iburubeltahan kan sa indang tropa aside sa Legazpi City Public Market, tanugad para tinda, asin para bakal, maging mga paratambay na mismong tagal Rizal, dai na nagpe-face mask nin hayagan mas kinasa gilid kan tinampo. Halaton sa naninda na makaaro kita sa India. Roger. Yan na dyan sa lugar naan. Dahil na pagpakilabutan ang kang gobyerno. Halaton sa Roger. yan sa lugar na ha. Sige. Susog kaya Betita, dapat kuta na magsunod ang gabos, ngani na dai na mangyari ang pagparadakol kan COVID-19 na presente na ngayon nangyayari sa Legazpi. Kung dai pa daw ini magsunod, susog sana sambitan ng hepe, dahil na sindang magginibunay implementaran ordinansa may kinaraman sa implementasyon kay ini, dahil lang tahalawig naman daw na panahon na sigininda ang pasensya, alagad sangkod sa ngunyan, dai man nagsusurunod. Pagkatapos kaan, pag tinikitan, ipopost naman sa Facebook, ibabarita ka na mga TV networks, nahirap na nga, tinikitan pa. Roger. Pero sa Manila baga, so mga community pantry, Roger to that. igong nagpirila dumaning amay, tanganing kuan sa community pantry, maski korpyo, kan tinikitan, so islant naman kan bareta, ang luwas bagagari, dagit pa sa gobyerno, ta tinikitan. Roger. Pero nagbaylar sinda kan korpyo. Correct. Unay mandigdig, kung tinikitan, nagbayular kan protocol, yun na naman ang islant kan bareta, tios na nga ni, tinikitan pa. Correct. It's so serious. Masinso kita ka na Pilipinas. Ano pa? Sige. Roger, siyan tabi Sir Pio at mga presenting sitwasyon kang problema sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luens Bursi Barcena. Thank you so much, Luens. Mga dagdag na istorya. Diretso kita kan mga report. Bago kita mag-wind up, duman kita sa Premier Distrito kay Kumparing Jomar. Kumparing Jomar, marahay na hapon. Go! Salamat, Tadig Pio. Maray na hapon man sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta dahil papadipiyo nagpaluwas ang lokal na gobyerno kan Tambako kan detalye kan apat na nagpositibo na naman sa COVID-19 na digdi sa syudad Ngunyanal daw. Mientras tanto sa may relasyon na bareta, uminabot sa 28 mga residensya ang inabot kang kwarentina sa Barangay Panal, darakan pagpositibo kang 11 mga persona kan nakalis na simana sa nasabing syudad. Ini na pag-araman sa DCGB News matapos na ang 28 mga residensyang ini Purok 1 asin Purok 2 kan Barangay Panal iyo ang sakop kang pinagapod na buffer ali duman sa compound kan 11 na nagpositibo sa naunambitan na kahilangan. Yes. Basta daw sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na daiman maski na nga ni nasakop ka na pinagapod na granular lockdown. Ang bali 26 o 28 mga residensyang ini daiman na pinabayaan ka lokal na gobyerno asing pinagtatawan maning ayuda kan lokal na gobyerno sa pagikan CSWD. Ang mga inina sa ikasampulo ng aldaw kan sa indang pagkwarentina, sintigla lang o mana ang iba, pwede na sa inda ang sa nagkapila sa ng aldaw, matatapos na ini. Ang pinautob na granular lockdown, dahil gustong sabihin na dahil na talaga makakaluwas na residente sa naunabitan na lugar, alagad itong sa mga essential talaga na kinakaipon magluwas sa araw kan magtrabaho, yung pinagtutugutan, pero sa mga dayman na trabaho dahil katulyon sa luwas, dahil pinagtutugutan na magluwas sa saydang compound o residensya. Roger! Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumparing Jomar. Maray na hapon tabi sa imo kasag dyan sa Albay District Market. Alamat po kan sa ido paginanyog, asin amang Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB at sa inyong kadamay.